Нохчийчуьра керланаш шуна довзийта Грозный телекомпанин студехь Центроев Зураб ву, маршалла ду шуьга. Тахана Нохчийчохь билгалдоккху сингаттаман терахь. 153 шо хьалха махках ваьккхина Илсхан-Юьртара шайх Киши Кунта-Хьаьжа, Дала къайле йойла цуьнан. Устаз шен дахар бусалба дин даржоран, нахана юкъахь барт баран тӀехьажийна дара. ХӀетте а Петербургерчу Ӏедало бинчу сацамца иза набахте хьажийра Устюжна олучу гӀала. Шайхан дахарх лаьцна дуьйцу тхан корреспондента. Илсхан-Юьртахь дӀаяхна устазан бералла. Цу хенахь цхьанна а дагахь дацара шен жималле хьаьжжина ца Ӏаш, даим ойлане цхьалха езаш волчу Кишин Хедин кӀант эзарнаш ламанхой бусалба дин чохь цхьаьнатухур бу аьлла. Къен доьзалехь дуьнен чу ваьлла велахь а, Ӏарбийн мотт Ӏамийра цо. Шен 20 шо кхаьчча дуьххьара хьаьжцӀа а вахара. Кишин кӀант, Дала къайле йойла цунна, халбат хиъначу меттехь хӀинца хьалийна гӀишлош ю. Илсхан-Юьртара Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цунна, ша дуьнен чу вогӀуш дуьйна схьа Делан вели а волуш дуьнен чу веана ву иза. Цхьаболу эвлаяаш дуьнен чу баьхкинчул тӀаьхьа вилаяте кхаьчна бу, Делан гергара хилар дарже кхаьчна. Амма Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цунна, ша дуьнен чуьра вогӀуш дуьйна схьа Делан вели а волуш дуьнен чу а веана иза, жима волуш дуьйна схьа Делан вели хилар билгал а даьккхина, Сесанара воккхачу Хьаьжас а, кхечу баккхийчу эвлаяаша а, иштта бусалба дин тӀехь, бусалба дин дӀакхайкхош, ша жима бер долуш дуьйна схьа Делан динца, шегара даккхий караматаш гуча а довлаш, дин дӀа а кхайкхош, бусалба динехь нах нисбеш, дин долчу меттехь дин карла а доккхуш, Делан везарца Дела хьахорехь къадарий тӀарикъата коьрта воккха эвлаяъ а волуш, Делан гергара воккха вели ву Илсхан-Юьртара Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цунна. Хьаьжа Маккара цӀа вогӀучу хенахь дуккха а шайшкахь бахбелла болу Кавказан тӀом чеккхийна боьдуш бара. Цу хенахь гӀаьттара шайх халкъийн тӀом сацабе, эрна цӀий ма Ӏинде бохуш кхайкхамаш беш. ГӀелделлачу халкъалахь яьржаш яра эвлаяан цӀе. В середине XIX века, в драматическое и тяжёлое для чеченцев время, он звал к миру и осуждал войну. Проповедовал любовь к ближнему, скромность и добродетельность, то есть те непреходящие ценности, которые испокон веку присущи исламу. И напротив, осуждал тех, кто спекулирует на религиозных чувствах людей, прикрывается исламом для достижения своих корыстных и низменных целей. Шамиль призывал горцев сражаться с царской властью до победного конца, и каждый наиб, который отходил от него, он его подвергал репрессиям, а здесь Кунта-Хаджи призывает к смирению, к терпению. ТӀаьхьо Макка вахара Нохчийчуьра эвлаяъ, Дала къайле йойла цунна. Паччахьан Ӏедало Шемал йийсаре винчул тӀаьхьа бен даймехке верзар ца хилар цуьнан. Кхузахь харцонаш, зуламаш емал деш, шен хьехамаш болийра цо, адамашка шайн дегнаш цӀанде бохуш кхайкхамаш бора. Кеста дуккха а мурдаш тӀаьхьахӀоьттира Хьаьжин, халкъалахь яьржира цуьнан цӀе. Даккхий караматех карамат ду Кунта-Хьаьжа бахьана долуш, Дала къайле йойла цунна, ГӀалгӀай махкахь долуш долу къомо иман диллар, дийна къам и бахьана долуш бусалба дине дирзина хилар, тахана ша ГӀалгӀай махкахь долуш долу къомо мукӀарло а деш, и бахьана долуш оха иман диллина аьлла, цу замангахь тӀамна хьалха болу хилла болчу наха цаьрга иман диллийта гӀортича, цаьрга дилла а ца диллийтина, уьш бо а кхаьчна дисина долуш долу, шайн керстаналла тӀехь, тиларалла тӀехь бисина долуш долу къам Кунта-Хьаьжа бахьана долуш, Дала къайле йойла, Дала цунна делла караматех карамат ду, и цул доккха карамат хир доцуш, оццул къомо ийман диллар. Оцу наха тӀаккха тахана а цара бакъдеш, тоьшалла деш, вайна царна юкъахь цунна дуккха а мурдаш ган а гуш, иза цул доккха хӀума хир дац. Дийна къаьмнаш ийман диллар шайхан хьехамаш бахьана долуш. Илсхан-Юьртара Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цунна, ГӀалгӀайчу воьдучу хенахь цаьрга ийман диллийта, цул хьалхе имам Шамилс шозза тӀамца тӀе а вахана, тӀамца цара иза юха а ваьккхина, Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цунна, шен ваша Мовсар цхьаьна а волуш, кӀезиг муридийн тоба а йолуш, кхин дукха нах а боцуш, Несаре Делера пурба а даьккхина, оцу ГӀалгӀайчу вахана иза, Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цунна, цунах бӀаьрг ма-кхеттехь, тӀаккха шайн керара герзанаш ваӀа а тийсуш, дин къам Илсхан-Юьртара Хьаьжин куьйгалла маттехула ислам дин чу деана, ла илаха иллаллах, Мухьаммадур Расулуллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш долуш, тешарна чохь дин къам нисдина Хьаьжас, Дала къайле цӀан йойла цунна. Нах Кунта-Хьаьжа, Дала къайле йойла цунна, иштта чӀогӀа лоруш хилар шен кхераме лерира паччахьан Ӏедало, иза лаца кечам бан доладелира иза. Учение зикр направлением своим служит лучшим средством народного соединения, ожидающего только благоприятного времени для фанатического пробуждения отдохнувших сил. Царская власть видела в деятельности Кунта-Хаджи, видела опасность того, что через некоторое время вокруг него объединятся те горцы, которые оказывали сопротивление но временно это сопротивление прекратили, но он может стать флагом, новым знаменем будущего мятежа, восстания против царской власти. Вот там в документах сказано так, царских документах: в целях упреждения возможных восстаний, мятежей в будущем изолировать Кунта-Хаджи, и сослали его. Я подчеркиваю, но ни одного выстрела он в адрес царской власти не сделал. 1864-чу шеран кхолламан баттахь Кунта-Хьаьжа, Дала къайле йойла цуьнан, цуьнан ваша Мовсар, кхин а масех устазан мурд лецира. Дукха хан ялале махках ваьккхина, даиман Новгородский губернера Устюжна цӀе йолчу уездан гӀала хьажийра устаз. Цуьнан ваша Мовсар а, кхиболу мурдаш а кхечу гӀалашка кхалхира, иштта шен накъостех къастийра шайх. Чеченец шейх Кунти сослан по распоряжению его императорского высочества, наместника Кавказа, за распространение учения зикр. Время ссылки с 3 февраля 1865 года. Сослан без срока под гласный надзор. Проживает в Устюжне, постоянных занятий не имеет. Получает в месяц 1 рубль 80 копеек. Женат, жена живёт на родине. Новгородский областан пачхьалкхан архивехь Ӏалашдеш долчу Хьаьжин, Дала къайле йойла цуьнан, гӀуллакхна юкъахь сурт дац. Дуккха а суьрташ ду тахана даьржина, царна тӀаьхьа верг Хьаьжа ву бохуш, амма вайн мехкан Ӏеламнаха дийцарехь, царех цхьаъ бен дац боккъал цуьнан ду ала йиш йолуш. Устазах лаьцна долу дуккха а харц хабарш дӀадаха къахьоьгуш ву тахана Кадыров Рамзан, иштта нохчийн Ӏеламнах. Цо, тӀаккха вай къам буха дитарехь, вай къам хӀаллакьхилла хӀокху лаьтта букъа тӀе дӀа ца далийтарехь, чӀогӀа къахьегна-кх цо, нах мукъа дитарехь къахьегна цо, тӀаккха хьалхаваьлла мурдашна хьалха дукха белхаш бина цо, дуккха а хьехамаш бина цо, нах тиларера а, динехь долуш долу тиларехь а, нийса новкъа баха гӀерташ, иштта дуьнен чохь хӀаллакьхилара, тӀаккха дакъаза долу дӀадовлара, хӀаллакьхилара кӀелхьарбаха гӀерташ. Лекха волуш Дала цунна беркат, дерриге эвлаяийн беркат хьажа тойла кхуза массаьрга а. Его императорскому высочеству, наместнику Кавказскому, жительница аула Гуни Ичкеринского округа Хабаты. Прошение. Я, ниже сего палец приложившая, всеусерднейше прошу ваше императорское высочество о возвращении брата моего Кунта Кишиева, сосланного около 5 лет тому назад в Сибирь. К сему прошению Хабат, проживающая в ауле Гуни, палец приложила. Паччахьан Ӏедалера кхин жоп ца кхочуш, 1897-чу шарахь кхелхира Кишин Хьабта. Тахана Хьаьжин ненан Хедин ларам дина зиярт ду вайн республикехь, ураме техкина, церан цӀераш а ю. Киши Кунта-Хьаьжа, Дала къайле йойла цуьнан, бахьана долуш Ӏеначара цӀийз тесира Кавказехь, дийнан къаьмнаш ийман дийлира. ХӀора шарахь эзарнашкахь адамаш оьху вайн махка устазан ненан кош тӀе зиярт дан. Дадаева Алина, Сапарова Сета, Хавхаров Дени, Керланаш. Таханлера де билгалдоккхуш дӀахьедар дира Нохчийн Республикан куьйгалхочо, иштта боху цо. 1964-чу шарахь Кунта-Хьаьжа цӀера воккхуш, цуьнца цхьаьна Устюжна гӀалин набахте дӀабахара бойуш болу мурдаш, царна юкъахь вара сан воьалгӀа да Илес а. Иза цигахь дӀакхелхира, вайн устаз дӀа а воьллара. Шайх цӀера ваккхарца шен къизалла а, Ӏеламнахаца лелош йолу харцо а гайтара Ӏедало. Ткъа устаз набахте вахийтарх, цуьнан гергара нах Хонкар-махка дӀахьажбарх Кунта-Хьаьжас кхайкхина дин сацо аьтто ца белара цхьанний. Тахана Кунта-Хьаьжа вовзуш, и лоруш бӀе эзарнашкахь нах бу тайп-тайпанчу пачхьалкхашкахь. Иштта цуьнан сий долу мурд вара Нохчийн Республикан хьалхара президент Кадыров Ахьмад-Хьаьжа а. Тахана устазан цӀарах университет ю Соьлжа-ГӀалахь болх беш. Мурдаш бу цуьнан некъ дӀахьош масех пачхьалкхехь. Вай Далла хастам бо тахана паргӀат дин лело аьтто болуш, маьждигаш, хьуьжарш юха йиш йолуш. Къаьсттина дукха адамаш гулло хӀокху дийнахь эртана тӀехь. Кунта-Хьаьжин, Дала къайле йойла цуьнан, ненан Хедин каш тӀе хӀитта Ӏалашонца кхуза богӀу вайн махкахой, иштта ГӀалгӀайчуьра а, Дагестанера мурдаш. Зиярте кхечира тхан белхан тоба а. 2009-чу шарахь республикин куьйгалхочун тӀедожорца зиярт тодича, инфраструктура а йиллира, иштта силамдина некъаш а дехкира. Цул тӀаьхьа зиярте оьху нах алсамбевлира. Хьалха кхуза адам дукха леста меттиг яра. ХӀинца хӀара тодичхьана кхуза леста доьлла адам вайн Нохчийчуьра хилла ца Ӏа, ГӀалгӀайчуьра ду, Суьйличуьра ду, Кабардара ду, дуккха адам ду хӀокху гондехь, ДегӀастанара эр ду, кхузара дерриг адам боху санна кхуза хьадогӀуш ду, кхуза хьадеанчу адамо хӀинца хӀара тойина меттиг яйча цецбовлий. Деле, Деле, устаз реза хилда олуш ду, хӀара тодайтинчунна, хӀара тодинчунна алий. Дийнахь хӀокху хуьлуш ву, дийнахь 300, 200 стаг ца вогӀуш зама цкъа а ца йолу. Мел дарц хилчи а, ло хилчи а, хӀуъа хилчи а. ХӀинца дара дахар хӀумма а дац бохуш адам иштта шен паргӀат лелаш ду, кху некъ, газ, массо а хӀума хьаеана йолуш. Вай махкара бусулба нехан башхачу дийнахь дуккха адам ду кхузахь гулделла. Зиярт гена делахь, ерриге а Нохчийчоьнан массо а маьӀӀера а, луларчу махкашкара а нах бу схьаоьхуш. Кхолламан беттан 3-чохь кхуза бахкар шен декхар лору цара. Кху дийнахь 153 шо хьалха шен гергарчу мурдашца цхьаьна лаца а лаьцна махках ваьккхина вай массара а лоруш волу устаз Кишин Кунта-Хьаьжа, Дала къайле йойла цуьнан. Дукха генара Хусурта лохара, 25 километр лохара даьхкина тхо. Дукха генара даьхкина тхо. Рамзан паччахь хӀотталц тхо цкъа а тхуна зерат дайна дац. Дера дац. И Дела реза Рамзанна хила, везан Дела. Тхуна укхаза дахкар доккха хӀама ма ду, доккха совгӀат ма ду, даим тхо укхаза ухуш ма ду хӀара шар-шара. Илисхан-Юрта ваьхна хьаьжа метташке, лийнначу метташка гӀолла даьхна, массанхьа чекх а ду тхо. ХӀаьта зерат а ханнат, массо а метте а ханнат. Даим иштта хьаухуш ду-кх тхо укхаза, хӀара шар-шара. Укхун мах хадолиг бац. Укхун вар, укхун вахар, укхун мах Дала ша ца хадохь, вай дийцар хадолиг болуш мах бац укхун. Укхун дарж Дала ша нисдиг дан, я маьршо яьккхина Рамзанна баркалла ала веза со иштта доггах. Шаьш хьаж ларар а, иза везар а гайтар ду эвлаяан ненан каш тӀе хӀоттар. Республикин юкъараллин организацин жигархой а бу зиярте баьхкина. Кегийрхойн гӀуллакхашкахула йолу министерствос вовшахтоьхна ю акци. Коьрта Ӏалашо тӀекхуьучу бусулба динан бакъ йолу мехаллаш йовзаш кхиор ю. ТӀаккха йоцург дона иштта районашкахь дона, Киши-Хьаьжа мубараках лаьцна дона, Дала къайле дайойла цуьнан, цунах лаьцна хьехам деш болчу дона, буклеташ йоькъуш, тӀаккха мовлидаш доьшуш иштта дона, беш болх бу тхан дона, къоман историяхь дона, дуй хаийча хӀара сингаттаме де. ТӀаккха иштта хӀара довза а довзуьйтуш дона, иштта, хьехам хӀума а дона, кхузахь дона, алсам хиларе терра дона, иштта эца пайда бу-кх царна дона, тӀекхуьуш долчу чкъурана дона. Кхуза веанчех хӀора а Кишин Кунта-Хьаьжин, Дала къайле тойойла цуьнан, ненан зияртана чу ваха лууш ву, цуьнан барз тӀе хӀотта. Циггахь а суннат ламаш до цара. Цул тӀаьхьа доӀа до сийлахьчу АллахӀе къинхетам а, къиношна а гечдар доьхуш. Ламаркаев Мухьаммад, Яхъяев Руслан, Расуев Ислам, Керланаш. Хеди зиярте Кадыров Рамзан вахара тахана, даим санна хӀара де Ӏамал еш доккху цо. Шен белхан накъосташца, Ӏеламнахаца а устазан ненан каш тӀе вахара республикан куьйгалхо. Цигахь дерриге нохчийн къоман беркат доьхуш доӀа дира цо гулбеллачара а. Зиярташ меттахӀотторна боккха тидам тӀебохуьйту вайн мехкан Ӏедало. Республикан куьйгалхочун тӀедожарца тодина хӀара зиярт. Делан хастор дешнаш хезаш дара тахана Шелан йистехь а. Кунта-Хьаьжин, Дала къайле тойойла цуьнан, юххера мурдаш дӀабоьхкина кешнашка кхечира Нохчийчуьра бовзаш болу Ӏеламнах, мурдаш. Сийлахь устаз дага а лоцуш, сагӀа даьккхира бусалбанаша. Шела-гӀалин йист. Кхузахь хилира 1864-чу шарахь шайх мурдийн шаьлтанашца тӀом. Киши Кунта-Хьаьжа, Дала къайле тойойла цуьнан, лаьттачул тӀаьхьа Ӏедале шайн устаз мукъаваккхар доьхуш, масех эзар стаг вовшахкхийтира. Цхьанна игахь дола герз дацара шаьлташ йоцург. Маьрша болам цӀий Ӏанорца бирзира. Шайн юккъе яккхий тоьпаш етта йолийча, кхин даа амал ца хилла, шаьлташ яьхна салтанаш чу хьаьвдира нах. 150 сов мурд вийра цигахь, зударий бара царна юкъахь. Масех шо хьалха мурдаш дӀабоьхкина меттиг карийначул тӀаьхьа республикан куьйгалхочун тӀедожорца зиярт дира кхузахь. Шен са иштта тӀе а хьажийна, шен бӀаьрг тӀе а хьажийна Ӏаш волу вай паччахьна, Рамзан-Хьаьжина, къинхетаме Дала дукха вахавойла иза. ТӀаккха цунна йоьрш кхузахь буйла а хиъна, шен кога ларарца цхьа а цхьа кхуза тӀе ван ваьхьар воцуш, оццул луьра а дара кхузахь, уггар хьалха ван а веана, оцу къух долуш даьлла, оцу юкъа вала хьа а веана, яра шарташ, яра нах лаха а лаьхна, оцу тӀехь долу терахьашка а хьажа а хьаьжна, иштта Дала мукъалахь, яра меттиг хазйина, кечйина, цу дийнахь шайн синош, догӀмаш дӀаделла болуш, йоккха нахана Дала мукъалахь вай тӀе зиярте а оьхуш, яра меттиг тайр ю-кх аьлла тахана, Рамзан-Хьаьжас тойина, хазйина, дӀа а хӀоттийна, кхуза хьа а бохуш, Дела а хьахош, тӀаккха лаьтташ болх бу-кх. ХӀора шарахь Киши Кунта-Хьаьжа, Дала къайле тойойла цунна, вай махкахь дагалоцучу дийнахь дукха адам гулло кешнийн кертахь. ГӀазотехь энгачу мурдашца дагалоцу кхузахь ерриге а республикера гулбеллачу бахархоша. 150 шо хьалха динан дуьхьа арабевлла нах Ӏедало хьийзош, хӀаллакбеш хиллехь а, тахана заза даьккхина дӀахӀоьттина вай махкахь исламан дин, билгалдаьккхира гулбеллачара, дуккха а шерашкахь вай дайша сатийсина ма-хиллара. Валлахьи, бакъ ма ду, вежарий, тахана вайга кхаьчнарг доккха ирсе де ма ду шуна. ХӀунда аьлча, хӀо суна гонах болуш болчу хӀокху нахана, цхьалха лаьтташ болчу вайн баккхийчу нахана хууш дерг ду. Дин мел гатто яра вайна, дин леладарехь а, дин Ӏамадарехь а, тӀекхуьуш йолу тӀаьхье динехь нисъярехь а. И йоккха хало дӀа а яьккхина, Делан Шен къинхетамца, Ахьмад-Хьаьжех доладеллачу беркатаца, рахьимахуллаху таӀала, Дала къинхетам бойла цуьнах. Цо харжам халкъе буьтур бу ша, халкъо хаьржинчу хӀуманца халкъ цу ша. Ала цунна Дала деналла а, ийман а, кхетам а цунна балар бахьана долуш, цо хӀоттийна долуш долчу хаттаршна вай жоп делла. машарийн дахаран некъ карабийра вайна. Оцу некъахь схьадогӀуш тахана Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамазан-Хьаьжа, хьафизахуллахӀ, Дала Ӏалашвойла, ва раӀа, Дала тергам бойла цуьнан. Тахана вайна, вайн дайша доӀица доьхучу заман чохь царна деха а ца оьцучу барамехь динна паргӀато яьлла вайна. Динна паргӀато а яьлла вайна. Дахар паргӀато а яьлла вайна. Дахарх ирс эца вайна Дала кхетам лойла вайна. Тахана гой шуна, хӀо дагадарца, аккха 150 шо хьалха лелла долуш долу хьал тахана дийцаре деш ду вай иза. ХӀокху меттехь цӀий Ӏанийна болуш болу, и вайн баккхий хилла болуш болу вежарий, дай. Тахана хӀо вай лелош долуш долчу хьолаца Дала шайн сегахь хаар делла царна, Дала мукъалахь, уьш баккхий бен беш ду-кх вай тахана. Оцу хьалхахь уьш баккхий бен беш верг вай паччахь ву, Рамазан-Хьаьжа, Дала Ӏалашвойла. Кунта-Хьаьжа, Дала къайле тойойла цунна, цхьа а шеко йоцуш сийлахь стаг хилла цо. Доккха дакъа лаьцна Нохчийчохь а, кхечу мехкашкахь а бусалба дин даржорехь. Вай махкахь хӀинца а бехаш бу устазан тӀаьхьенах берш. Тахана беркате меттехь дӀахӀиттина ду вай, тахана вай дагалаьцнарг а, Делан дин бахьана долуш, Делан динаца, тӀаккха нуьре богӀам а хилла, нахана ислам, ийман, серло дӀаетташа, лаьттина хилла волуш волу, Делан гергара воккхавелла махках ваьлла хилла долуш долу де билгалдеш дӀахӀиттина ду-кх вай тахана. الذي اختاره الله سبحانه وتعالى، وربك يخلق ما يشاء ويختار. اختاره للشيشان خاصة وللقوقاز عامة. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, Дала Шен къинхетамца Шен лууш верг Шен лаьшна юкъахь цхьана дикачу балхана хоржу-кх Дала. И воккхавелла Илсхан-Юьртара шайх къаьсттина Дала нохчийн къоманна и хаьржинехь а, амма дийнан Ӏаламана а Дала хаьржина ву-кх иза, массарна а. ليحمل شعلة الإيمان. ТӀаккха ийман цӀе даг чохь шеца хьайохьуш и яржа а ян. ويدعو إلى الهدى والتقى والسلام والأمان. Дала хӀунда хаьржина ву хьуна аьлчи, иймане, Делах кхераре, маршоне адам кхойкхуш Дала хаьржина ву-кх иза. Къуръан чуьра хьаэцна бара цо шен хьехам, хаза хилла болуш болу хьехамца, хьекъалца, Делан дине нахе кхайкхам бе ахь аьлла, оцу аят чуьра хьаэцна бара цо шен болх. Цундела оцу вай устазан гондахьа адам гулделла, цуьнгара пайда хьаоьцуш, цуьнан гӀиллакхах, цуьнан Ӏамалах, цуьнан амалах. Дукха халонаш лайна Кунта-Хьаьжас, Дала къайле тойойла цунна. Устаз машаре беш болчу кхайкхамна реза бацара имам Шамал а, цуьнан бӀе накъостий а. Цул сов шайх дуьйцучух кхоьруш дара Петербургера Ӏедал а, цундела устазан дахар чолхе хилла. 1864-чу шарахь, кхозлагӀчу январехь, Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цунна, лаьцна, и муха шийла дан хилла аьлчи, стигала доьдуш долу олхазар даха а ца луш, арахь лаьтташ волу саг арахь латта а ца луш, Хьаьжас, Дала къайле цӀан йойла цунна, ша лацале кхо де хьалха, гӀийла мукъам бира бохура ша волчу чохь. ГӀийла узам бира бохура цо. Маржа седа яӀ, элира цо, седа цхьа дезарш даш хилла. Кхо де буьйса дӀадаьллачул тӀаьхьа, оха вай цӀена го бийр болуш болу, кхозза го бийр болуш болу сийна салти шена ца го аьлла хетий хьуна седа? Бохуш мукъам бира цо, цунна узам, тӀаккха гӀийла узам шен лере хьа а хезна, седа ша йолччохь вахьа яхара бохура вон хилла. Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цунна, цунна сийлахь долуш долчу куьйгех буржа волуш тоьхна де ду яра. Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цунна, цуьнан ваша Мовсар куьйгах буржа волуш тоьхна де ду яра. Хьаьжин доьзалш белхайн де ду яра. Муридаш белхайн де ду яра. ДегӀасте елхайн де ду яра. Ашхаду биллахӀ, ас Делаца тешалла ма ду хьуна, шен устаз бахьана долуш цхьа ког дӀабаьккхина волуш волу къонах. И эрна дуьтур долуш ма вац Дела. И эвлаяаш муьлш бу аьлла хаьттича, Адам кӀант ИбрахӀим, Дела реза хила цунна, Абу Къубайс лам тӀехь лаьтташ волуш, и эвлаяаш дер бу, хӀай лам, хьо меттах бала аьлла, цо ког охьатоьхча, и лам меттах бер болуш, Дала и лам меттах боккхур болуш, цо иза аьлча, уьш бу-кх уьш аьлча, лам меттах белира бохура. 1864-чу шарахь дӀакхелхинчеран кешнийн баьрзнаш дӀалоцу йоккха меттиг. Нохчийн исторехь сингаттамечарех цхьа де ду иза. Цундела тахана а зиярте боху кхуза нах. Хьалхарчу президентан Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу фондан куьйгаллас 7 бӀе жанийн буьйда сагӀа даьккхира. КӀоштахь хала бохкучу доьзалш дӀасадекъира иза. Делан гергара воккха вели Хьаьжа тахана вуьгур вац аьлла, шайн догӀмаш, шайн синош ца кхоош, ара а бовла, къовсина белла, и вуьгуьйтур вац аьлла, мурдаш бу боьхкинарш дӀа. Иза Далла гергахь сийлахь йоккха еза меттиг ю. ХӀара меттиг лелийна волу вай паччахьна а, царна тӀера даьккхина долу хӀара сагӀа а шеко йоцуш Дала мукъалахь диканца къематдийнахь, дуьненахь Дала доккха сагӀа а дина дуьхьал доккхур ду, Дала сагӀа дойла вай паччахьера. Дала къобал дойла, везан Дела. Иштта меттигехь дӀадахьира сагӀа даккхар, гулбеллачарна леррина йина чатарш яра сагӀах кхета аьтту хилийта. Султамурадов Мухьаммад, Сулейманов Мухьаммад, Баканаев Булат, Хавхаров Дени, Керланаш. Байсултанов Несин цӀарахчу маьждигехь Далла Ӏамал еш вовшахкхеттера Илсхан-Юьртара бахархой. Зикарш а дина, Киши Кунта-Хьаьжин Дала къайле тойойла цуьнан дагалецира цуьнан мурдаш. Луларчу ГӀалгӀайчуьра хьеший а бара баьхкина. Маьждигера бевлча, хьалха Хьаьжин цӀа а, иза холбатехь Ӏийна меттиг йолчохь дина долчу зерате бахара уьш. Воккхачу эвлаяэн сий деш, Илсхан-Юьртара коьртачу маьждигехь сагӀа дийкъира, 100 герга стагана кхечира сурсаташ. Тахана вовшахкхетта Илсхан-Юьртахь сагӀа доккхуш, мовлид доьшуш, зуькар дойтуш, иштта хӀара болх лелош ду-кх тхо. ТӀаккха тахана хӀокху баьхкина дуккха хьеший бу вай Нохчийчуьра, ГӀалгӀайчуьра, массанхьара хьа а оьхуш хьеший бу. Къаьсттина вай вежарий гӀалгӀай дукха хьа а оьху хӀокху зерате. Муьлхха хьаьжах лаьцна муьлхха де хилча, пайхамар лаьцна муьлхха де хилча, даимна хьабохуш бу гӀалгӀай, Дела реза хуьлийла царна. Тахана вайна ма хаьара вай паччахь, вай Нохчийчохь массо а меттигашкахь иштта хьаьжин дийр сагӀанаш дохуш, зуькарш дойтуш, мовлидаш доьшуш, иштта болх лелош ву. Дела реза хуьлийла цунна, Дала шен дуьхьа дойла цо. Тахана 120 саг ву тхо оцу. Тхо тахана ГӀалгӀай мехкан гӀазот кашамаш де тхо долчу устаз шейх Кунта-Хьаьжа, Дела реза хуьлда цунна, йоккха мероприятие, сагӀа деш, мовлид деш, зикар деш, тхуна ӀодоӀалаш ша хьагӀ дийцича. Тахана тхуна сехана оха яккха, цунца связано город Корти, Илсхан-Юрта, Чеча, Курчалой, автор, РТТ болх бе. Далла Ӏамал еш дӀадаьхьира хӀара де Нохчийчоьнан даг чохь. Кунта-Хьаьжас, Дала къайле тойойла цуьнан, лайна хало дагалоцуш доӀанаш дира коьртачу маьждигехь гулбеллачу бусалбанаша. Цул сов кхузахь мовлид йийшира, зикар дира. Ма-дарра дуьйцу сан белхан накъост Керимов Олхазар. Буьйсаш болу Ӏеламнах, тайп-тайпана вирдин мурдаш, устаз дагалоцуш вай махкара а, луларчу Дагестанера а, ГӀалгӀайчуьра а нах бу Нохчийчоьнан дог маьждигехь цхьаьнакхетта. Кху заман чохь вай адам вуьйш хилла ду хӀара. Мубарак-Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цуьнан, махках ваьккхина ду. Кхин цхьа а хӀума ца хилча, вайн дуьйцуш баккхийчара хьадеанарг, къамел лар муха ю, оцу дийнахь ара а даьлла халкъ гӀазотехь ду-кх къонахий. Цу юкъахь зударий а болуш, Делан дуьхьа арабевлла. Уьш дӀа а кхалхаш, орца гӀаьттина хилла де ду-кх иза, массарна а вайна хаа а хууш дуьйцуш хезна. Уьш а орцах бевлла, шайн юкъера дика дӀа ца далийта. Кишин Кунта-Хьаьжин, Дала къайле тойойла цуьнан, мурдийн башха де ду тахана. Устаз лараран дийнахь сийлахьчу АллахӀан, Мухьаммад-пайхамаран, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хьаьжа а хастамаш бира Нохчийчоьнан коьртачу маьждигехь. Вай баккхийчу наха чӀогӀа сатийсина хан ю хӀара, иштта Делан хьалхо маьршо хир яц те бохуш. Тахана Рамзан оцу тӀехь бина онда болх бу, беш болх бу, оцу веза хин волчу Дала юьхьӀаьржонах ларвойла и, тешнабехках ларвойла и. Кхаъ бу-кх хӀара вайн бусалба нахана, кхаъ бу-кх хӀара, зерате даха йиш йоцуш, дуьхьал милици а йолий, зераташка ца дахийташ, и зераташ дӀакъовла гӀерташ, хала вай лелийна хӀуманаш ду, тахана бусалба дин дезачунна, бусалба дин лело луучунна маршо йора, цкъаллиг цкъа, хир дуй те хӀара бохуш, вайн дайша сатийсина хан ю хӀара. Халкъалахь даим лоруш бу цуьнан хьехамаш. 19-чу бӀешарахь а, тахана а. Мовлид ешначул тӀаьхьа сагӀа деира республикин хьалхарчу президентан Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу региональни юкъараллин фондо кечдина. ХӀара паргӀато мича яра? ХӀара дан ма дацара, вай хам бан ма беза. ХӀара дӀайолуш йолу меттигаш уггар Делан дин дуьхьал долу Ӏедал лаьттина, КГБ лаьттина, Совет министр лаьттина, вай Ӏелам наха байина меттигаш территори ю-кх хӀара. Тахана Дала хӀунда дина кхунах? Дала ша хьал хийца хаийтина-кх. Тахана хьаьжин доьзалш цӀа бахкийтина Дала. Маца бахкийтина? Церан лерам бан Ӏедал а хилийтина. Церан лерам бан паччахь а кечвина. Бан ма безара церан лерам бийр болуш йолу зама тӀе а яийтина, уьш цӀа бахкийтина. Вайна ма хаара, шелчу Ӏаьнех когах, куьйгах буржалаш а тоьхна, Делан дин бахьана долуш, доьзалхо а ваьккхина, мурдехо а ваьккхина, ДегӀастана а ваьккхина. Хьаьжа лаьцна дӀавигна де ду иза. Ца вахана хьаьжа, Дала шен беллачу балийна воьлхуш, Дала шен беллачу балийна хастам беш вахана ву иза. Ала аьлла цо шен дашехь, ша Ӏедал тутмакх вац шуна ша. Ша Делан кхелан тутмакх ву шуна ша. Ӏедал тутмакх валехь, кӀелхьарвер вара ша, дӀагӀор вара ша бахар ду иза. Цхьана жамаӀатехь зикарш дира тайп-тайпана вирдин мурдаша. Иштта дара Киши Кунта-Хьаьжин, Дала къайле тойла цуьнан, весетах цхьаъ. Рамзана са, цунна са, иман са доккха сагӀа а даьккхина тахана, оцу маьждиг лахчо а дахана, сагӀа кхийтий, мовлад йийши, Дела а, пайхамар а хьехош, къобалвеш волу устаз хьеха а веш, цунна мел хир бац цунна, цунна бахьана долуш ял хир яц те аьлла. Иштта къахьоьгуш, оха декъашчу ГӀалгӀай махкара, оха нохчаша вовшах а кхетта, хьаьжин беркат дашна де аьлла, доӀа а дира вай, Дала мукъ лахь. Эвлаяъ дагалацарехь, Далла Ӏамал ярехь дакъалаца къона мурдаш а баьхкина. Хьаьжа махка ваьккхина дийнахь, иштта Ӏалалла, Ӏуьллалла бохуш, чӀагӀ зикар деш, мохь тоьхна зикар деш, иштта хиларна чӀогӀа хаза а хета, чӀогӀа дика хӀума а ду. Иштта Дала мукъ лахь, хьаьжин болх дӀа а кхоьхьуш, зикар дийр а ду. Керимов Алхазур, Ибрагимов Ӏалви, Юнусова Луиза, Керланаш. Тахана ерриге республикера Кунта-Хьаьжин, Дала къайле тойойла цуьнан, цӀера ваьккхина де дагалоцуш, мовлидаш дуьйшуш, зикар деш, иштта сагӀа доккхуш цхьаьнакхетара бахархой, Ӏеламнах. Тхан съёмочный тобанаш масех кӀошт кхечира, цигара сурт дӀахьочу сюжетехь. حي على الصلاة. Делан къоман вазна хьалха Мартан тӀера коьрта маьждигехь гулбелира Кишин Кунта-Хьаьжин, Дала къайле тойойла цуьнан, мурдаш шайн устаз дагалоцуш. ЖамаӀатехь ламаз динчул тӀаьхьа зикарш а дина, мовлад йийшира цара. Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цуьнан, тӀаккха воккха шайх хила, воккха устаз хила, тӀаккха и махка ваьккхина долу де, тахана и дага а лоцуш, иштта сагӀа а доккхуш, мовлад доьшуш, зикар а деш, вовшахкхетта ду вай. Хьалха Мартанана, ТӀехьа Мартанана, Соьлжана кӀоштара мурдаш гулбелла кхузахь. Маьждиге баьхкинчу нахана сагӀина жижиг а, сурсаташ а декъира тахана. Веза хьожа да, хӀара вай лиъг жимма бен дацахь а, хӀара вай динарг да шен дуьхьа дойла. ХӀара болх вовшахтоха дагадеанчунна а администраци хуьйла, вай паччахь хуьйла. И Делан элча устаз реза хуьйла. Дала шен дуьхьа дойла, Веза хьожа Дала къобал дойла, Везан Дела воккха. Кишин Кунта-Хьаьжа, Дала къайле тойойла цуьнан, тахана республикин къоман политикин, арахьарчу зӀенийн зорбанан хаамийн министерствехь а дагалецира. Воккхачу Ӏеламстаган, эвлаяан дахарера цхьацца чулацаме дийцарш дийцира мурдаша, цул тӀаьхьа мовлад а йийшира. Курчалойн кӀоштахь а билгалдаьккхира устаз лараран де. Кавказехь бусалба дин даржорехь цо лаьцна дакъа билгалдаьккхира гулбеллачара. Юха зикарш а дина, мовлад йийшира цара. Шелковски кӀоштахь а дӀадахьира устаз дагалацар леррина цхьаьнакхетар. Кхуза баьхкина луларчу махкашкара Кишин Кунта-Хьаьжин, Дала къайле тойойла цуьнан, мурдаш а бара. Зикарш а дина, мовлад ешначул тӀаьхьа гӀийла бохкучу доьзалшна сагӀа даьккхира. Заурбеков Изнор, Мунаев Хаваж, Успанов Юсуп, Керланаш. Иштта яра керлачийн выпуск. Ӏадика йойла шун, марша Ӏойла.